Jam ESM 87.7 MHz ក្រៅពីការផ្សាយតាមរលកស្ថានីយ៍វិទ្យុយើងក៏មានការធ្វើផ្សាយបន្តផ្ទាល់តាមទំព័រ Facebook របស់វត្តសំពៅមាសផងដែរដែលមានឈ្មោះថាសំឡេងព្រះធម៌វត្តសំពៅមាស The Voice of Dhamma សំពៅមាស Ministry អញ្ចឹងកណាកូនចាស់ញញោមប្រុសស្រីអាចស្ដាប់តាមរលកស្ថានីយ៍វិទ្យុក៏បានស្ដាប់អញ្ជើញចូលទស្សនាតាមការ live បន្តផ្ទាល់ទំព័រ Facebook របស់វត្តសំពៅមាសក៏បានអញ្ចឹងញាតិញោមកណាកូនចាស់ក៏អាចចូលរួមជាមតិយោបល់សម្រាប់កម្មវិធីនៅក្នុងមន្ទីររាត្រីនេះឬក៏មានជាសំណួរអីយ៉ាងណាក៏អាចចូលរួមតាមមតិយោបល់តាមទំព័រ Facebook របស់យើងដែរព្រោះសម្រាប់កម្មវិធីផ្សាយនារាត្រីថ្ងៃច័ន្ទ10កើតខែកដិកឆ្នាំជូតតោសៈពុទ្ធសករាជ2564ត្រូវនៅថ្ងៃទី26ខែតុលាឆ្នាំ2020ថ្ងៃនេះយើងនឹងបន្តសិក្សានៅក្នុងបឋមបច្ចនធីតុសោតនឹងហើយក្នុងសតលបកាយិកាវៈសុតន្តបិដកសង្យុត្តនិកាយសគិតវៈបឋមភាគលេខ29ដែលយើងបានធ្វើការបកស្រាយសន្ទនានៅក្នុងបឋមបច្ចនធីតុសោតដែលទេវតាទេធីតាឈ្មោះកោកនិទានបានចូលមកគុំគាល់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងនៅនាមហាវ័នហើយនៅក្នុងនៃសេចក្តីនោះក៏មានតកតងទៅនឹងទេពធីតាលើកឡើងអំពីបុគ្គលអាប់អិតប្រាជ្ញាពោលថ្មាស់តេះឌៀលចំពោះព្រះធម៌ចំពោះបុគ្គលជាអ្នកត្រត្រង់នៅគុណមានសីលាទីគុណជាដើមនឹងរមែងធ្លាក់ទៅកាន់នរៈឈ្មោះរោរវៈនរៈហើយក៏ឡងមកនឹងយើងបានធ្វើការអរតនីប្រកាសសម្ដែងតកតងទៅនឹងនរៈនឹងបានច្រើនហើយហើយសូមប្រកេននិងជម្រាបជូនញាតិញោមថាតកតងនឹងនរៈហ្នឹងមានសម្ដែងច្រើនច្រើនយ៉ាងព្រោះមានច្រើននរៈហ្នឹងនៅក្នុងទេវទូតសោតបិដកខ្មែរយើងលេខ27ហ្នឹងនិយាយពីនរៈហ្នឹងមាន7រដៅ7រដៅបាទហើយនៅក្នុងសង្ឃកច្ចៈជាដកហ្នឹងនរៈហ្នឹងមាន8រដៅហើយនៅក្នុងនេមរាជាដកហ្នឹងនរៈហ្នឹងមាន15រដៅសម្រាប់ការរតនីប្រកាសសម្ដែងតកតងទៅនឹងមហានរៈហ្នឹងគឺយើងសម្ដែងមហានរៈ8រដៅតាមសង្ឃកច្ចៈជាដកហើយកន្លងមកយើងបានសន្ទនាបាន6ហើយទី1គឺសញ្ជីវៈនរៈទី2កាលៈសតៈនរៈទី3សង្ឃាដៈនរៈទី4រោរវៈនរៈទី5មហារោរវៈនរៈទី6តាបណៈនរៈអញ្ចឹងលោកសនរៈ2ទៀតគឺមហាតាបណៈហើយនិងអវិជ័យមហានរៈហ្នឹងដែលយើងនឹងធ្វើការរតនីប្រកាសសម្ដែងនារត្រីនេះនៅក្នុងបរមត្ថចោតិកៈមហាអភិធម្មតសង្ឃដីកាបរិឆាទី5នៅក្នុងភូមិចតុកៈហ្នឹងបានបរិយាយតកតនៅក្នុងទុគតិភូមិហ្នឹងគឺថាមានសេចក្តីលំអិតគួជាទីជ្រះថ្លាច្រើនយ៉ាងហើយនឹងខ្ញុំមនាអាត្មាភាពនឹងរតនីតកតទាំងហឹងអាត់របស់មហាតាបណ្ណនរៈដែលមានបញ្ញុលនៅក្នុងបរមត្ថចោតិកៈហ្នឹងដែលមានន័យសេចក្តីថាពាក្យថាមហាតាបណ្ណនរៈហ្នឹងមានវចនថាអតិវិយៈតាបេតិតិមហាតាបណ្ណោនរុឯណារមែងដុតសត្វទាំងឡាយឲ្យក្តៅហួសប្រមាណព្រោះហេតុនោះនរុនោះឈ្មោះថាមហាតាបណៈម្យ៉ាងទៀតលោកបានប្រកាសសម្ដែងថាមហន្តោតាបណោតិមហាតាបណោនរុដែលញាំងសត្វទាំងឡាយឲ្យក្តៅក្រៃលែងជាងចូលតាបណៈនរុព្រោះហេតុនោះនរុនោះឈ្មោះមហាតាបណៈលោកបានចងជាគាថាមានសក្តីថាអាយៈសេឡាំងអារោពេធ្វាហេថាសូឡាំងបតាបិយៈបាបកេយោបតាបេតិបតាបណោតិវចតិបុនរុឯណាញាងសត្វទាំងឡាយដែលជាអ្នកលិមួឲ្យឡើងកាន់ភ្នំដែកដែលកំពុងក្តៅហើយធ្លាក់ចុះកាន់ស្នោដែកដែលតាំងនៅខាងក្រោមដោយអំណាចរបស់ខ្សោនឹងភ្លើងកំពុងឆេះព្រោះហេតុនោះនរុនោះឈ្មោះថាបតាបណៈឬមហាតាបណៈនេះគឺជានរុទី5 ទី 7កណាទី7ហ្នឹងដែលយើងនឹងបានរតនីហើយយកមកប្រកាសសម្ដែង
tẹt tòng nước nóng năng hay miền sầm nai nước nóng cái bì ấy tràn nước nóng chín như lang cà đại cà ấy chè đam nước cái miền sầm nai tẹt tòng nước nóng tổ cái tệ phum năng cái bàn tay nước nóng paramatha châu thì cả nó được chia miền sực đây lủng ắt đòi ắt đòi rương rào tẹt tòng thì tiền ấy đang tràn cái nào hay to tấu sầm rạt tận ý ព្រះមហាសារិបតៈគណៈដើម្បីបានចូលរួមតេតតក្នុងមហាតាបណ្ណនរុយ៉ាងណាគណៈសូមរតនានិមន្តគណៈសូមព្រះគុណចំពោះលោកម្ចាស់ណាសូមនមស្ការលោកម្ចាស់ក៏ព្រះអង្គណាហើយបន្តនៅប្រធានបទដែលយើងសម្ដែងអំពីនរុទាំង8រណ្ដៅរបស់យើងទៀតគឺសម្ដែងតែថ្ងៃ ចាន់ដល់ថ្ងៃសុក្រទេណាហើយថ្ងៃសៅរ៍អាទិត្យហ្នឹងគឺមានប្រធានបទថ្មីសម្រាប់ផ្លែកក្នុងការឲ្យញាតិញោមចំពោះបោះសិនហ្នឹងអាចស្ដាប់នៅធម៌ផ្លែកៗទៀតកុំឲ្យស្ដាប់តែចាប់ពីចាន់ដល់អាទិត្យហ្នឹងស្ដាប់តែក្នុងប្រសូតអញ្ចឹងមានប្រធានបទថ្មីចំពោះថ្ងៃសៅរ៍អាទិត្យ ហើយយើងវិលមកកាន់ប្រធានបទយើងទៀតដែលពីខាងដើមឡូមចាស់បានសម្ដែងបានបរិយាយមកហើយអំពីមហាតាបណ្ណនរុនឹងឯងគឺយើងបានដឹងបានសម្ដែងតាំងពីអនុរុទី1គឺសញ្ជីវនរុនឹងរហូតហោហាយមកចប់ហើយគឺមកដល់ទី7ហ្នឹងគឺមហាតាបណ្ណនរុនឹងឯងដែលនរុ មានភ្នំភ្លើងក្តៅភ្នំដែកក្តៅនឹងហើយឲ្យសត្វនរុនឹងឯងឡើងទៅលើភ្នំដែកក្តៅនឹងហើយយកនៅស្នរនឹងចាក់សត្វនរុឲ្យធ្លាក់ចុះមកណានឹងហើយគឺការរងទុកលំបាកនឹងច្រើនទុកវេទនាច្រើនមែនតែនដែលសត្វនរុនឹងព្រឹកធ្វើនៅក្នុង ដែលតើទៅក្នុងមហាតាបណ្ណនរុគឺឆេះភ្លើងក្តៅខ្លាំងជាងតាបណ្ណនរុមហាតាបណ្ណនោះណាបើយើងសម្ដែងអំពីទោសកំហុសនៃអ្នកដែលធ្លាក់ទៅក្នុងតាបណ្ណនរុនោះគឺមានច្រើនដូចលោកម្ចាស់បានលើកសម្ដែងពីខាងដើមអញ្ចឹងណាគឺមានសម្ដែងនៅក្នុងបរមត្ថចុតិកៈហ្នឹងគឺអភិធម្មបរិច្ឆេទទី 5ទី5ហ្នឹងគឺមានសម្ដែងណាសម្ដែងពីនរុនឹងច្រើនហើយមិនត្រឹមសម្ដែងពីនរុទេគឺសម្ដែងអំពីឋានសួគ៌អំពីពពួកគ្រុឌអំពីពពួកនាគហ្នឹងគឺមានច្រើនទៅទៀតណាហើយយើងចូលមកអំពីទោសនៃអ្នកដែលប្រព្រឹត្តធ្វើកម្មយ៉ាងណាបានជាធ្លាក់ទៅក្នុងមហាតាបណ្ណនរុនឹងណាណា ហើយនៅក្នុងកម្ពីនោះលោកបានសម្ដែងថាបុគ្គលអ្នកយល់ធម៌មិនល្អមិនមានសារៈប្រយោជន៍អ្វីចំណែកអធម៌វិញនោះយល់ថាមានសារៈប្រយោជន៍ចាំមានន័យថាបុគ្គលនោះគឺមានមច្ឆតិហើយបុគ្គលនោះគឺជាអ្នកមានមច្ឆតិយល់ថាសត្វនឹងឯងស្លាប់ហើយសូន្យមិនកើតទៀតហើយអ្នកដែលមាន សសតតតិគឺជាចំទៅគឺបុគ្គលដែលមានមច្ឆតិនឹងឯងគឺតតិទាំង62ហ្នឹងណាហើយទាំងតតិដែលយល់ឃើញថាសត្វនឹងឯងមិនមានសត្វមិនដូចថាយល់ឃើញថាអ្នកដែលកើតក្នុងចិត្តហ្នឹងជាអ្នកក្រ ចឹងទៅជាកហបតីជាសទ្ធីជាអ្នកមានជារាជជាស្ដេចចឹងទៅ នៅពេលស្លាប់កើតមកវិញក៏នៅតែជាកិស្សាប់ដដែលជាអ្នកក្រដដែលជាអ្នកមានដដែលចឹងទៅនឹងគឺការយកខុសចឹងហើយបុគ្គលដែលយកឃើញទាំងអស់ហ្នឹងគឺធ្លាក់ទៅក្នុងមហាតាបណ្ណនរុនឹងឯងណាហើយចំពោះទិដ្ឋិដែលយកឃើញនឹងទៀតគឺលោកសម្ដែងនៅក្នុងហ្នឹងគឺមាន 10 ទិដ្ឋិហ្នឹងណាហើយទី1ហ្នឹងគឺនតិតនាំងយល់ថាទៀនដែលឲ្យហើយដល់សមណព្រាហ្មណ៍គឺអត់ផលយល់ឃើញថាទៀនហ្នឹងគឺអត់ផលដែលឲ្យហើយនឹងទិដ្ឋិយកឃើញទី1ដល់ពេលទី2នតិយុទ្ធាងហ្នឹងគឺយល់ថាទៀនដែលឲ្យហើយដល់សាធារណជនហ្នឹងគឺអត់មានផលណា
hay tí bay nè nát thị lạ hụt tăng dô thác ca thơ vơ nó cường sẽ ca ra bố chia đôi cường bố chia xem xin cứ ớt mình phó tế đôi thác ca bố chia chấm bố lúc nè mình côn nên chẳng tờ ca bố chia chấm bố phê ra tàn ạ trai chẳng tờ cứ ca bố chia tỏ nâng cứ dô thác ớt mình phó nâng cứ tất thị đầy dô khởi khó chẳng là bê tí bố nâng dô thác phó rô bó cam lọ nâng cam ọc răng ớt mình tế à cứ do tha thở lõ gọt miền phong thở cỡ gọt miền phong đài hay tì bám do tha miền nam bảy đá nước ở miền côn tề nè hay tì bầm mua do tha bảy đá nước ở miền côn tì bám do tha miền đá nước ở miền côn tì bầm mua do tha bảy đá nước ở miền côn tề cứ sập tới cứ do tha miền nam bảy đá nước ở miền côn tề nè nưng hay tiệp làm pin nưng cứ do tha mình biến sầm nạ priem nưng nè tro trong sel bắt đại bắt là o trầm trâu nưng hay nhà mình biến nè biến côn ở thô ấy không bố tê nè cứ do khởi khởi chẳng hay đập tiệp làm bay do tha opa tịch cả cầm nát cứ tê vật đa prai asura kai tao nưng cứ admin cứ do khởi tha admin ở ru admin prai đại tê cứ vô khởi khởi chẳng tự bây này anh chẳng thuở ba chẳng thuở cỏ ấy dạng ná nó rụt ra nó ọt miền phóng thuở tớ chẳng bạch khai sẽ ấy miền nạc khai nó phải khai thuở ba để sao thì phải khai khai nó nó rụt nâng cứ dạy ca là ọ trong trâu mà dạng đó hấy bà ta cho bộ tật thể nâng cứ vô khó vô tha nó rụt ọt miền bà ọt miền ấy dạng tớ là bê vô khởi khởi chẳng tớ ca bởi thơ ẩm bơ ạ cỏ ấy tớ cứ ớt khai ớt rồi nhờ thì cứ khiến thơ tầm mà đòn nè nâng tì bẩm bẩm tì bẩm bầy nó bẩm tì bẩm bốn giọt tha lúc này mình biến cái nè hay lúc này mình biến cứ ớt miên ca ca đến những tế tờ nó bẩm tì đọc nó giọt tha lúc khẳng mục cũng mình biến thì cứ ớt miên lúc này ớt miên lúc khẳng mục cứ ớt miên ca ca đến những tế tờ nè nè cứ ca dọc khó tiền đọc nó đã thử ở bậc cô nâng ấy thì lại tao có nông mà ha ta bà nạn nở rụ nâng đã chạy rộng tục về tình yêu chân bà ca xem xây chạy chân tiết cái nè hay nè đã bà bật thô mình là o bà bật thô mình smơ nâng biết biên kê đó nâng à, cứ đổi xa tại ca miền nâu tự thể ca dọc khó nâng cái này hay cái này xong cho rùm sẵn kỳ bánh này xong bởi kênh tàu đồng trả vĩnh cái này xong và bởi con bởi đềm hà xài rây vật tạ cái này để bán cho rùm tôm cái này đỏ xài nó không nông mà hà ta bởi nạn rồi cái này chẳng tỏ tao xong rạch thân đi hà chế dạ bán để tao cái này xong rạch thân đi môn cái này xong bởi con nó không nông rương cả lực làng pin nửa ruộng nông trường lực ruộng tam sang cái chợ chiết đọt nửa ruộng tầm bay đầy tam để mai dưng lưu thà chấm đưa bảy nửa ruộng nông cứ mai dưng cho nó chưa pro chưa nè để căn bộ Phật giáo sơn na hay nè miền chấm đưa từ lưu cam phò nè cam phò ban để dễ cho bái khả năng tê và tư đồ sốt ý cứ lục bàn xúa nâng chá lái rồi viên bộ niên dùm rịch sát đại dùm rịch cho mùi nâng bộ sẵn ở ruộng nó cứ phải chạy cho bái thà cắm cứ nẹ na sáng nẹ nâng thật tùl ọt miên nhiệt, ọt miên sẵn đan, ọt miên bóng ôn, ọt miên mai, ọt miên ư, ọt miên phải dưa xoa mây ná mau thật tùl chùm lục bàn tế nè na đây chỉ nè thưa một bữa ăn cơm nè nó cứ từ tua phò nó để luôn ảnh nè nó cứ chụp ba nhá hay bà tha dương hôm nay dương nè căn Phật sơn na dương thọ ban đập nơi ca bỏ sai bài sầm đầy và thọ tịnh na đây rồi có dương thọ an dương thọ đập như thế cứ nị dương pi chấm nứa nó rụ sùa chấm nứa nó rụ sùa nó nè khá cô kê vô tha miên đáy bánh đáy kì tha miên tay nửa khăn ông bạch bọn
គេអាចយល់ទៅថាអ្វីដែលល្អអ្វីដែលខ្ពង់ខ្ពស់អ្វីដែលជាសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនសម្រាប់បច្ចុប្បន្នហ្នឹងគឺជាឋានសួគ៌សម្រាប់បច្ចុប្បន្នទៅហើយអ្នកខ្លះទៀតដែលគេយល់ថានរោសួរហ្នឹងគឺមានមែនតើដែលសារតែគេបានយល់បានស្ដាប់អីជ្រាលជ្រៅសិក្សាច្រើនហ្នឹងទៅយល់ឃើញថាវាមានមិនអញ្ចឹងមែនគណៈនរោសួរហ្នឹងគឺវាមានអាចថាមានទាំងពីរអញ្ចឹងណាគណៈយើងក៏អាចយល់ស្របទៅនឹងការយល់ឃើញដែលមកផ្នែកដែលយល់ឃើញថានរោសួរទាំងបច្ចុប្បន្នក៏មានទាំងប្រឡូកក៏មានប៉ុន្តែបើយល់ថាមានតែបច្ចុប្បន្នហ្នឹងអានឹងដូចថាវាខ្វះគណាគេថាត្រូវបន្ថែមការសិក្សាទៅទៀតបច្ចុប្បន្នយើងឃើញថាអ្វីដែលជាសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនមានបានល្អខ្ពង់ខ្ពស់ណាប្រៀបបីដូចជាឋានសួគ៌អញ្ចឹងគឺអានឹងត្រូវយល់ឃើញអញ្ចឹងត្រូវហើយណាហើយដល់ទៅទុកលំបាកទិរណកម្មផ្សេងផ្សេងដែលកើតមាននៅក្នុងជីវិតបច្ចុប្បន្នហ្នឹងអាហ្នឹងគឺយល់ថាអាហ្នឹងគឺពិភពនរកពិភពប្រែតពិភពនរកហ្នឹងអាហ្នឹងគឺយល់អញ្ចឹងក៏ត្រូវហើយណាប៉ុន្តែបើថាបដិសេធនៅរបស់ទៅក្នុងបរលោកតែម្ដងអាហ្នឹងខុសវិញណាដូចព្រះអង្គតាលើកមិញថាលើកអំពីទិដ្ឋិដែលយល់ខុសណាសាស្តាទិដ្ឋិយល់ឃើញថាវាទៀងកើតជាស្អីកើតជានងវិញអាហ្នឹងមកបែបទៅខុសមកបែបទៅហើយដល់ពេលមួយទៀតគេហៅថាអុឆេតទិដ្ឋិយល់ថាសូន្យកាលណាសត្វលោកដែលស្លាប់ទៅគឺអត់មានទៅកើតស្អីទៀតទេណាអត់មានទៅកើតថាកើតទៅជាមនុស្សកើតទៅជាសត្វកើតទៅជាប្រែតកើតទៅជានរោអីដែលយល់ឃើញថាអញ្ចឹងគឺអត់មានទេណាដែលយល់ឃើញថាប្រលោកដតីនោះគឺគ្មានតែម្ដងអាហ្នឹងគឺបែបម្យ៉ាងគេហៅថាអុឆេតទិដ្ឋិយល់ឃើញថាសូន្យដល់ពេលមានទិដ្ឋិបែបហ្នឹងមនុស្សនៅក្នុងបច្ចុប្បន្នជាតិហ្នឹងគឺអត់ខ្លាចអីទាំងអស់ណាអត់ខ្លាចអត់ញើតអត់រអានឹងអំពើបាបកម្មអីទេអត់មានហេរិនឹងអតបៈនឹងទេណាតែអញ្ចឹងទៅធ្វើបាបមិនញើតនឹងតែភាសិតដែលខ្ញុំគណតែងតែលើកឡើងថាណាសាធុជនឆ្លាញ់បុណ្យងាយធ្វើបុណ្យឯទុរជនរឹកទម្រន់ធ្វើពុំកើតបើបាបវិញគេហ៊ានធ្វើពុំញើតអ្នកប្រាជ្ញឆើតធ្វើពុំកើតព្រោះខ្ពើបាបណាអញ្ចឹងសាធុជនបានន័យថាជនជាសប្បុរសធ្វើបុណ្យស្រឡាញ់បុណ្យងាយធ្វើបុណ្យធ្វើបុណ្យកើតណាតទៅពេលទុរជនហ្នឹងគឺជនអាក្រក់ជនកោងជនកាយជនមិឆាទិដ្ឋិហ្នឹងធ្វើបុណ្យធ្វើមិនកើតនិយាយទៅវិញវាផ្ទុយគ្នាណាអញ្ចឹងបាននៅក្នុងលោកនិទេបកគេបានប្រៀបធៀបមួយថាកន្លងពងផ្កាជនល្អប្រាថ្នាការគុណប្រយោជន៍រុយពងសំអុយបង្ហុយអសោចជន់ជួជាតិហោចប្រាថ្នាតោសាណាគឺថាពីរហ្នឹងធម្មជាតិទាំងពីរហ្នឹងគឺសត្វដែលកើតមកនៅក្នុងលោកហ្នឹងវាមានសភាពខុសៗគ្នាសត្វកន្លងចូលចិត្តផ្កាចូលចិត្តក្រេបរស់រំអងចូលចិត្តណារបស់ដែលក្អូបចូលចិត្តរបស់ដែលប្រសើរបណិតចឹងទៅណាដល់ពេលដូចជាមនុស្សដែលជាសប្បុរសហ្នឹងចូលចិត្តធ្វើអំពើល្អចូលចិត្តធ្វើអំពើត្រឹមត្រូវណាមានធម៌សុចរិតជាប្រមុខនៅក្នុងការដឹកនាំជីវិតហ្នឹងឲ្យប្រព្រឹត្តទៅតាមគន្លងល្អហើយដល់ពេលអ្នកដែលជាជនទុច្ចរិតហ្នឹងធ្វើអំពើហ្នឹងគឺចូលចិត្តតែរឿងអាក្រក់ហ្នឹងណាជនល្អប្រាថ្នាការគុណប្រយោជន៍ដល់ពេលជនជួចជាតិហោចប្រាថ្នាទោសាប្រាថ្នារឿងខឹងប្រាថ្នារឿងលោភប្រាថ្នារឿងអាក្រក់នឹងទៅជាចំណៃឆ្ងាញ់ដូចសត្វរុយដែលវាចូលចិត្តទៅរោមរបស់ដែលស្អុយស្អុយហ្នឹងណាណារោមរបស់មិនល្អគណារោមរបស់មិនល្អអញ្ចឹងបានន័យថាអារបស់មិនល្អហ្នឹងដែលធ្វើឲ្យប្រឡាក់ទៅជាតួកម្មដែលសត្វលោកសន្សំហើយគឺសត្វលោកនឹងរមែងបានទៅកើតទៅបរិសន្ធិនៅក្នុងនរោនឹងឯងគឺចំពោះមហាអវិជ័យមហានរោ
vị trí mà nó rốt dương hai thà vị trí cứ nó rốt để không miên chân lo cái này tôi rong tục mình chân lo nè rong tục ăn miên chân lo nó sẽ cái đấy tục hãy cầu lương để che nó có ăn miên chân lo ăn miên sầm ra này nè hãy chờ ăn sẵn rốt nó chờ ăn rốt kệ là nia tha bẩm man ấy bẩm ban ấy cứ chờ ăn này pro mà nó rốt ní vị trí mà nó rốt ní cứ ti tăng thống thì tăng thống lúc thay thà bổ vay bổ man chia mùi mơn dội mùi mơn dội nó vì miền thì tăng buồn vì miền chụp bút phím nó có mùi mơn dội than ta và tăng là bảo ăn có mùi mơn dội than xâm phù ly có mùi mơn dội bộ cột nó hay than ruộng mà han ruộng nó hay thà vị trí nó có mùi mơn dội nè chim pu thuyết ní thông bẩm phật mà mơn vô cốt đầm này bia sạt sập tam cam mình chăm chả hay dụ khay na kra hạ của sờ nè đang cầm lấy nè rùp băng anh đi chăng anh nạp ta cả rùp cả na cam tam đó tam đan đờ rập bạp ỏi phật bạp kha chuồn sờ pin ruộng kha mọc ông pi spread để chán kha mọc vị than xua soi sốc về ria tam rốt ban chụp mốc cho mọc rong tốc từ tuổi cảm nè thề từ rong nụ bẹt đầm hai pì pru đại sờ pram tật đại tè đại từ đệ trám rob liên cọt chín năm từ rom ruồi mọc cá chim lúc than cần đá mình riêng mình cháo đặt tịt túi bộ quân côn kế nơi từ lúi sạt thông sạt tối rất sầm lấp ra rồi từ phật ơi sự vắng con tôi mình đang prang chạ cắp sợi kliên bẩm biến phơi lời cho bắp mình sẽ đáp bồ đề cá và ông phật đàm nè chẳng cứ thà sàn nụ ruộng nắng đại cả từ nông à vị trí mà han nổ ruộng đại miền này dùng mình đây thà chiên nổ ruộng đại mình miền chật lò cứ phơi che mình miền chật lò thì cái đây tục đại cả láng cứ mình miền chật lò nè cứ thà miền sập hiệp khang khla thì cái đây tục khang khla miền sập đất đầm thân out đại chật luôn chạ luôn nó sập bập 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 đầm thân out cái này nè tế vật to này nè chạ vị khang mộc phong chạm bị chấm hiên phong đau bị khang cầm phong đằng thà từ lần cam đằng giang na thế đau bị cầm từ lúc đó lử cái này hay miền đại trầm cơ co đại nó cứ chạm từ không nhìn trang chỉ việc cả đại đại nó cứ nơi đôi kỵ đại khnòi nhớ nơi thà nơi cần chọn này nè cái này hay chương nó có phong từ không đây đại chi vô ca đã này đây để che nắng trầm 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 smong nó cứ che nhân tiệt tử cái này cái nó rơi ở ruồi hay dân xưa tha tớ bờ bệnh chứng ban bay vậy na hộp ban tật vậy na hộp nè thà tệ sẵn nội đi cứ ăn miên bay ăn miên tật ấy thế cứ miên cam nó chia hai hay nè cứ miên là thì cái đây tụng nó chia hai hay để cho nên coi thà đào về lúc cứ ăn miên là na cái chuỗi bàn tế tại sao tại Phật giáo sơn á có ban bị chia hai thà cam mắt sắc cả tà cam nó cứ chia được bỏ luôn nè cam nè na sáng nè nốt chỉ nè từ tuổi như ngày hay nè đây thuộc ba đó từ thề được không mà ha vị trí mà ha được ruộng nó cứ nè đây thuộc ở non rì cam pram đôi chia sầm lập miệt đá sầm lập bảy đá sầm lập bảy hà hòn thuộc lô hạt bắp bột ao bùn bông láng hay nắng bông bảy sòng cái này chẳng được không là non rì cam pram nó cam này thôn chừng kế cứ bầm bảy sòng, nè, cứ bạp nó cứ sát tại đây ta từ tua tối nó sát tại mui mui cặp, nè, mui ở dụ một cặp mỏ đây ta, đôi tiêu to đấy, lục to tập hốt, to tập hốt để, nè, to tập hốt đây nó mình lục, bạp bao lâu để từ thề từ soi, rong tục của về từ nay này không mà ruộng nằng, nè, từ đơn cam nó cứ tha thầm thế, thầm bao không khang này, như này. Hãy đọc bê bạp mình toàn ôi phát đo cả ná bê vô thá bạp em đôi tật khổng mộng nè cá đầy tê vật tốt nâng nè đầy tê vật tốt nâng cứ chi tu ong đầy thế lạ tư cá nâng khổng nông à vị chay nâng ấy nè hay à vị chay ní nè cứ chiên ở ruột đầy cả lấy tốt hôn nâng cứ ăn miên chùm rung chùm rê chùm nông chùm rê hay tê hoặc bạch trời chụp chùm môi nóng đại chùm rê hay tê cái nè cứ thế lạ tư mộng nè nó lúc bây giờ hay lúc đang làm bài rồi đan nó mình men chia về sai rồi bỏ bộ nội địa bài thì bộ nội địa bài nó ở ai tàu nó không nó ruột ha lúc đang làm bài này thì cứ nó bàn tay có sự tiện nó ruột tôi đi đâu nghe cái nè bây giờ nó bây giờ chia từ luôn là cam đồ đai của cục chân tới
phiệp hân hao phiệp khói xa cứ cạn miên chia bạc chạm nè ăn miên chân lo xong bây tại bệ hà hòn thì muốn tới có mình ai thôi ơi nửa ruộng nông ngọc ấy ban dưu đấy thà bờ sân là thà giang giang chưa ra đấy thà bờ sân là ngọc nó cứ cứ ban đôi thà đang một cái liên lâu thọ thì môn tư anh chứ nè lâu thọ thì môn tư lâu thọ từ mơ thu ly từ đó than nửa ruộng nó còn miến từ đó than lớn nó còn miến ấy bây giờ lâu thì môn tư nó cứ miên ca phục và sọp chỉ môi nâng sắt nửa ruộng chỉ môi nâng ấy nâng mơ khơi chẳng mất bàn tay riêng để ta tư bình chụp nè tư bình chụp riêng con chạ để vươn được không vì say nửa ruộng nó cứ bị chụp ở bàn đi là ngọc mình bàn đi bàn sọc mình ca đi là vì ở miền pê ở miền ở ca hè lâu chi lơ ca chụp chỉ vì ca đã này miết đời hôm nay này rất là bao lâu nó cứ ai thôi hôm nay cho long cắt đồng bọn hộ bàn hãy vì sai nửa ruộng này bởi dân mơ sáng kết mơ tam sáng kết tư tam nên mới đi chết đoạn còn tại nên mới đi chốc tư xua cho lâu cho mùi nông mê tử lây tư bọn nâng thả nâng thuộc bạp ấy kê mê tử lây tư bọn cho lâu thả nâng thuộc bạp chê thuộc bạp cho nà bà rô hãy người ta bà tha nơi bà đau ý tiết bà ôm mà tha nơi bà đau ý xua cho lâu ý xua cho lâu ý xua cho lâu ý xua cho à ở dụ vừa ở dụ con nó cứ ở dụ tập hay miệt lấy tế vật tế vật xa rồi thấy nó cứ chiêm nhẹ để chia tế vật đá để tôi đang ở dụ tập sạp chẳng mình luôn nên mình đi bạn nên mình đi cứ chiêm mình luôn thầm đá chẳng ở dụ nó mình ai từ song si song khnề rồi có bịp tâm khnề chỉ mới đang bộ tế vật đá bàn thì bạn nơi ở su chờ lâu hồi tỏi chọc nó cứ hay giới ở dụ nó nông ạ này là ngày chẳng chừng từ lọc mà với thà cá đài sẵn nổ ruộng miền cầm nạ từ khăn ông mà hà áo vị chế mà hà nổ ruộng nâng cứ đôi xa tè bóng biến nơi cầm hóa thông thông chẳng nà tô cầm hóa thông thông nâng mà đâu dương mơ tới cú ôi xong vệ tế trăm tháng ngày rồi tháng ngày nâng dương khơi tam xa rập bồn miền tam Facebook tam mấy khá có miền khơi nhạc sầm lấp mà đai sầm lấp ở bụng anh chẳng á, cái này, anh chẳng hay dương mưa khơi cua oi sầm vê chấm pua sạt đại miên ở vị chia cột sầm cọt nằng, hay sạt đại miên ở vị chia cột sầm cọt nằng, cứ chia cất tay nhu cất tạ vê ti bục cố đại rộc ban đại cầm rò ban đại tha vị châu được nông riêng pí đại rộc ban đại cầm rò bục cố pí giang rộc ban đại cầm rò thì mỗi cứ bộ ca đại chốn chi bục cố đại rộc ban đại cầm rò thì pí cất tay nhu cất tạ vê ti chi bục cố đại rộc ban đại cầm rò đại bang sầm đại chẳng hai đại ban cầm rò tha bộ ca đại chốn nẹt đại bằng ca nẹt đại ao cầm na bố cứ miệt ta nồng bay ta nứng cầm rõ khai tư chia bộ bà ca đây chân đó là ổ bỏ kế bố rô tân à ha phí phú tà dạ cứ tham biên tân à ha cổ độc sẵn cọt châm côn bật nà anh chê bật nà anh cho trong ban chê trong ban cho bì côn miên dự đây lô miên dự đây trong ban vây bì côn chá rán nên cứ bóng chặt tục tham mình mến chị bộ bà ca đây chân trâm trời thì cái này hay nó bê khang côn này nó từ bình khang côn đây ọt miên ca nực lực hình côn mai ấy nè cứ đời xa vị chia phí phu tài dạ vị chia phí phu tài dạ bán này thay chính là đời miên vị chia cổng sẵn cọt nè vị chia cổng sẵn cọt nó vừa ngất lúc mà mơ mình đăng kết mình khơi bị cha là na cô mình vô đáp cô mình lưu nhắn ạ nè anh chẳng đời xa ấy tha đời xa tại vị chia nó vừa cổng sẵn cọt vừa thua bộ cô nó ngủ ngất hết ọt bàn đăng côn miệt đá ọt bàn đăng côn bảy đá ọt bàn đăng côn bệ hà rò hòn đài chiến nẹ xoay như rộng được côn thông miên bệ hà sàm bụt chỉ đám ọt bàn đăng côn tế hay thua bầm bơ bầm bia bầm biên hiên chạy hiên cặp hiên sầm lắp hiên thua tục tô bộc mình nên ấy nhé đôi chia dương thọ bàn sẽ đọc hay chuyện đọc ra mà hàm của liên đài sầm lắp ở bụng mặt đai đại sa tại phiệp vị chia đại sa tại sẽ đọc tam biện nhung nhung rồi bỏ về gì ấy chỉ đam nắng cạnh ca cầm ho thằng ót nắng dương mình men mơ từ lời tua bộ cô tha từ đặt
tờ lẹ cầm hô tờ lơ cọt tờ lơ nẹt na nẹt đây ấy thì cứ chia tô rồi bỏ vọt đã tôi chỉ tô rồi bỏ ao vị chia đại cơm con nè nè hay mà nuôi đại miên ao vị chia nó cứ tiền cây tiền dưỡng ngay từ cắt để nà bán phần tái con thà ao vị chia cơm con nó pro sân bởi dưỡng chết tại ao chấm đây ao vị chia năng từ tiết nè ao chấm đây ao vị chia năng từ tiết chẳng ao vị chia nó càng là thầm lặng thầm lặng càng là thầm thầm nè năng ngày chẳng ai thứ để ao chấm đây ao vị chia ca sai cụm nâng chôn ở sạp bỏ nè vì miền hai bị chạy về châu thì chết mà đâu à cọ chẳng tới à vị chia khổ này của bộ miền sạp ấy đào về mà đâu à vị chia nâng bật thai mà tiết cầm một cột pia là tiết nè một cột pia đã thai mà tiết với càng để thôn co thai mà tiết tử nè chẳng nè đại phu anan đây cam tiếng pram miền sầm lạp miệt đá sầm lạp bị đá sầm lạp thưa cốt bà rà hắn hay nâng thưa lô hạt tụ bạc hỏi phục bông lãng đối tế và tọt ấy nâng có tới tế và tọt lúc thưa ban anh anh rây cam pì cứ nhàng bà rà hắn cái nà nhàng bà rà hắn bà bốt ở chôm ở chiêm ở khám mai chân đấy nè hay nâng nâng tô thông muối anh anh rây cam muối hay đập với lúc bà bãi xong mới tiệt bẩm bảy song nó cứ tô thôn dương kê mới điện hay là chẳng tới lục tô pì nè còn tới dương xua đôi chỉ ngon đấy ta hết ở vấy ban chia đẹp bút trung nghiến hiên ao tê và toàn mà buồn nè bà đang thà tê và toàn nó châu châu mau cả cô cả cai cả lộc bút sa sơn ai chẳng nắng hết đây ban mà buồn nè lúc cứ mau pì bờ tây cả rồi nè trung nghiến đang mấy còn tới bờ tây cả rồi nè bờ sa ma sam bút bỏ ăn trung nghiến bờ tây cả nè bảo tế vật tốt nâng ai khang tại bàn phương tế vật tốt nâng cứ chỉ đầy cú bạc đầy bạc đầy cú bởi trang thì môi nâng bảo tăng bị đào máu hay đào bê mơ nâng ổ bạc nâng say rồi bảo tế vật tốt thuê tế bất tế máu bật tốt sở rai nâng bảo bất tốt sát ná chỉ bị xe chỉ môi nâng tu ong bảo tế sản phốt của bất mẹn hói bằng tay tế vật tốt nâng bê đầy bật tốt bì bật tốt sở rai hói thay lạ tư áo vi chay nà ruộng nà tư tục tô rông lũng bạc ắt ra ắt rán bằng tay à bề môn năng thề tới nữa khi tìm tọt vời bằng tạ tìm tọt đầy môn năng thề tới nữa nữa cái nào ban po nô bị kia tha bồi chi cho bộ bề đầm bề phía cái nào hay bị kia tha để tìm tọt po nó cứ bồi chi nô khuôn rồi bỏ lô nó nghe bồi chi cho bộ bề đầm bề phía hay sa sa côn rồi bỏ bề ong chẳng từ nè chặt bắt thêm thôi nè ông bố con nè sa con bỏ ăn tới tê vật tuột nâng bàn bồ chia hay thà bồ chia cho ăn thằng nào bỏ lộn nâng chấm bùa bảy mươi bảy hiệp chẳng hay bàn chiều bạn để say ní đói ăn bảy hiệp này ca nằm sát ca chấm bùa con bỏ bột phong đói ca thoi thoi cho ăn thằng nào đại lộn đại bậc khen thoi chấm bùa bồ chia chấm bùa bảy mươi bảy hiệp phong chẳng hay bạn để say ní bàn chuột tới chia ba trăm bảy nè tới chia ba trăm bảy hay mình tóm pi phốt pi cầm nát khăn ông ao vị trên ruộng máu lục ban ông bạn say máu chìm lục vĩnh chết nam mùi nút cứ lục nông ban tra tới chia prapa chế cái bồn mỏng cái nào nông dập về mùi sen mà hạt cam cầm một tiệt cái nào nông ban chia prapa chế cái bồn miền niệm tha anh chia sẻ rồi chấm này ba đầm mấy để lục ban co xa nắng pi à sang khay thọp ban thật xong một hơi cái nào na hay nực nóng nóng cái nào sầm lực tinh pi kiệt hà đây là tiêu vật tọt pole cái nào sầm chia sầm rải chứ cái nào hay tiêu vật tọt ban pole bị kiệt hà bồi chia bị đầm mấy rập hiện nắng cứ tha nhôm sầm bồi chia nâu bị bột chè kẹ một cột chia tiêu vật na để cay lên chiên tiêu vật na tương lai chia xa đất thay tu miên chốn chỉ nẹ miên xa mòn ở chạc khổ chỉ nẹ miên bố nhận lại cái nạ cầm nọt đòi chăng tương lai nì hơi xôm đo nô bật bụt ông nô thá chỉ tì bưng đòi chỉ vật bọc nhầm đòi bịa bố chìa trong bộ phía đồng mì bật phía năng cái nà bịa bố chìa năng bố chìa bê đại lục lịch luôn chỗ không đấy nè cái nà thôi nì sâu vậy nè chật trong sao vật thay chật vọt chìa tập bốn cái nà miên rốt đào để dừng lọc tàu khơi cái nà nè chẳng tức năng có chìa dương xâm rạp
trong ca là khá ớt bàn đăng dân tàu có chân ca bố tố chung bố tiểu tốt năng dân tàu bàn tay chung bố bế tây cả đàn nà là bọc ông cứ rong trung bí chà đàn nà đòi mà hai cả đàn nà dân tàu có anh ở nhà đòi tiểu tốt năng cho một căn bệnh nụ cho một căn bệnh nụ nông bệnh bệnh sát nà cho một bọn năng dân tàu đòi mơ khơi thà chung cơ năng cứ tiểu tốt năng năng bàn trả đăng chìa ព្រះបញ្ជាគពុទ្ធមួយព្រះអង្គដោយសារការបូជានៅខ្លួននៅព្រះគាថាដែលបានសរសើរនៅទេវទត្តហ្នឹងណាបើសិនជាទេវទត្តហ្នឹងមិនបានចូលមកកាន់នោះហ្នឹងទេអាចនឹងទៅជាមនុស្សមិឆាតតិខ្លាំងទៅទៀតណាមិនអាចបានត្រាស់ដឹងអញ្ចឹងទៅណាត្បិតថាទេវទត្តហ្នឹងញ៉ាំងព្រះលោហិតធ្វើនៅសង្ឃភេទនឹងចូលទៅអន្តរយកម្ម នឹងពីហើយដោយព្រះអង្គទ្រង់នឹកឃើញថាដើម្បីឲ្យបុត្រនឹងបានជាពីជំងឺសុខចិត្តដូចថាបុគ្គលនឹងវាមានជំងឺត្រាក់ឆ្អឹងអញ្ចឹងទៅដល់យកដៃលោកជាងទៅទៅខ្វេះនៅឆ្អឹងនឹងចេញបានចំណាំមិញដើម្បីឲ្យទេវទត្តនឹងឯងភ្ញាក់ខ្លួននឹងខ្លួនដល់តែឲ្យទេវទត្តនឹងចូលមកកាន់ភ្នួសសិនអញ្ចឹងទៅដល់ពេលចុងបញ្ចប់ទៅបានលោក ភ្នាក់ខ្លួននឹងខ្លួនបោសសាគុណបោជាខ្លួនចំពោះព្រះនាមរាភិនឹងទៅណានេះគឺជាបុគ្គលដែលពីមុនធ្លាប់តែមានការចំណែកឆ្នេះនេះណាមិនឆាត់ខឹងស្អប់ចឹងទៅដល់ពេលចុងក្រោយចេះភ្នាក់ខ្លួនភ្នាក់ខ្លួនហ្នឹងគឺល្អទៅវិញទេណាខ្លាចតែណាខ្លាខ្លួនធ្វើខុសហើយអត់ដឹងថាខ្លួនធ្វើខុសទៅទៀតមានតែគិតថាខ្លួនឯងធ្វើត្រូវរហូតដូចជាអាចារ្យរបស់ របស់ព្រះមហាសារីបុត្រដែលលោកមិនទាន់បានមកបួសចុះសញ្ជ័យគណៈអាចារ្យសញ្ជ័យហ្នឹងគិតដឹងត្រូវហើយប៉ុន្តែដោយសារតែខ្លួនមានទិដ្ឋិមាននេះហ្នឹងទៅមិនមកតាមកូនសិស្សទាំងអស់ហ្នឹងរហូតដល់ឈឺចិត្តស្អិតជ្រូងអត់ស្អិតទ្រូងក៏ស្លាប់ទៅគួតឈាមណាគួតឈាមហ្នឹងបើដឹងអត់ដឹងនឹងថា ខ្លួននឹងទិដ្ឋិរបស់ខ្លួននឹងវាអត់ត្រូវហើយវាខុសអញ្ចឹងណាហ្នឹងទៅបានអត់ភ្នាក់ខ្លួនហើយមួយទៀតមានមេនះទៀតប៉ុន្តែចំពោះទេវតាដល់ពេលចុងក្រោយទៅលោកតម្លាក់ទាំងមេនះរបស់ខ្លួននឹងទៅជាអ្នកភ្នាក់រលឹកនឹងខ្លួននឹងទៀតទៅបានបោជាខ្លួនចំពោះព្រះមេនះប្រភេទអញ្ចឹងទៅហើយ ចុងមកចប់លោកបានជាព្រះបញ្ជាគពុទ្ធមួយព្រះអង្គហ្នឹងចំពោះទេវទត្តដែលលោកកំពុងតែសោយនៅសេចក្តីទុកនៅក្នុងមហាអវិជ្ជមហានរត់ហ្នឹងប៉ុន្តែចំពោះយើងជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់គ្នាវិញនេះមិនដឹងពេលណាថ្ងៃណាដើម្បីរួចចាក់នៅសេចក្តីទុកបានយើងអត់ដឹងទេណាគឺមានតែអន្តរកើតស្លាប់នៅក្នុងវដ្តសង្សារនឹងឯងម្ដងកើតជាមនុស្សទៅម្ដងកើតជាសត្វតិរិឆានទៅបើបាបធ្ងន់ខ្លាំងណាស់នោះ អាចឆ្លាក់ទៅនៅរੂកនោះទៀតក៏ថាបានអញ្ចឹងយើងមានសេចក្តីសង្វេគចំពោះខ្លួនយើងទៅវិញទេណាបើបានសិក្សាដឹងថានេះជាទុកទោសហើយហើយណាមួយដំណើរវត្តសង្សារនេះវាវែងឆ្ងាយណាស់យើងមិនដឹងថាទីបញ្ចប់ពីត្រឹមណាហើយខាងដើមមកពីត្រឹមណាយើងអត់អាចដឹងទេអញ្ចឹងមានតែខំព្យាយាមធ្វើដំណើរទាំងអស់គ្នានឹងឯងណាមានតែការព្យាយាមនឹងឯងដើម្បីរួចចាននៅសេចក្តីទុក នៅទីបំផុតទុកនឹងបានហើយមួយទៀតដែលយើងជាគតិសម្រាប់ដាស់តឿននៅសាធុជនសាធុសប្បុរសនឹងផងដែរដែលថាយើងមិនគិតថាយើងអត់អាចមើលឃើញអ្វីភូមិ៣បានក៏ពិតមែនប៉ុន្តែនៅក្នុងគតិទាំង៤ហ្នឹងមានគតិមួយដែលយើងអាចពិចារណាបានគឺតិរិឆានគតិហ្នឹងឯងណាបើយើង មិនខ្លាចរអាចំពោះនរៈប្រេតទេយើងមើលឃើញសេចក្តីទុក្ខរបស់សត្វតិរិឆានណាគ្នាទុក្ខលំបាកណាស់ណាហើយសត្វខ្លះហ្នឹងរោគតែអាហារបរិភោគខ្លួនឯងមានទឹកបានផងមានសត្វខ្លះទៀតដើម្បីតែការបរិភោគខ្លួនឯងសុខចិត្តទៅបៀតបៀនសម្រាប់គេហើយដល់ពេលស្លាប់ពីសត្វតិរិឆានឹងទៅចុងការត្រាក់ទៅនរៈទៀតក៏ថាបានមិនងាយណាហ្នឹងហើយចា ជួយបន្ថែមតិចមកគណៈអរគុណព្រះមហាសៃរេវតៈគណៈតេតតទៅនឹងការបកស្រាយទៅនឹងមហាតាបនៈក្តីហើយអវិជ្ជេមហានរៈ
đây bị bạ cả cam đài bộ cô lệ tàu mà ha ta bản án rồi nó cứ tệ tôn tuần năng chia mà đâu để đánh cặp chạp sẵn cái này bị biến sẵn lệ chú rồi đào của anh chẳng tàu cái này có đòi cường và hà xem xem hay nó không nong ao vị chơi mà ha đâu rồi nó đợt lô sầm này tha ti để khmien chuẩn lọ nó cứ khmien chuẩn lọ bay giáng cái này ti mối cứ khmien chuẩn lọ đạt lớn cái này cứ đạt lớn trái chộp trên này cái này ti pí khmien chuẩn lọ sạt cứ tha sạt đâu rồi nó cứ bay tại mà đó cọ cái đằng bình cọ cái đằng nó không nong ao vị chơi mà ha đâu rồi nó ti bấy cứ khmien chuẩn lọ sự đầy tục cứ bộ bên từ đòi phơi bên từ đòi sạn đồ ruộng bên từ đòi sạch đầy tục cái nào rong tục ắt là hại hay lô ban sầm nay dầm pi tùm hôm là bỏ áp chế mà hàng đồ ruộng nó cứ thà khang bản đói nâng đột tầng nâng bùm buồn rồi rồi cái nào bản đói đột tầng bùm buồn rồi rồi cầm ra chân chàng mũi mũi bùm buồn rồi cái nào còn cầm ra chân chàng nắng cái nào hai chân chàng mà chàng ắt chàng xì mòn ấy đời dương thế cứ chàng nắng cái đòi lục hạ tiền chàng lục hạ chàng lục hạ men bê tông rồi này men men bê tông rồi này bê tông hay lô ban thờ sợi bìa thiệp buồn chàng nhà sợi bìa thiệp rồi bỏ mình nói năng prasa chieng sa tê để chán sợi đầy sọc rồi bỏ sa tê để chán năng prasa chieng a sổ đặc cái sợi đầy sọc rồi bỏ a sổ đặc cái prasa chieng prát sợi đầy sọc rồi bỏ bạn năng phát sao chiêng ở nội ruộng cái này cứ sẽ đầy triệt thiệp nắng hay dường bàn bỏ sai tẹt tòng nó khôn ông nội ruộng nắng lao đao bạc cá thì bầm bảy phải má cái này hay lâm miền ấy có thay nó khôn ông bị ba cam nó khôn ông bị chém hay nội ruộng rồi cam xem xem để thổi sạt lột lẹ tóc nó người nội ruộng đem bầm bảy đàn đàn nên cái này con là sao thụ dường bàn mở từ tam đại ca từ tam bịa rồi bỏ tết thì đa tết thì đa có cần được tiề cái nào chia tết thì đa đỏ sát rồi bỏ bỏ bát bạch chân là tê vệ là cứ tha nhẹ ná đại miên thì đây bồ mát mờ nghe thua rồi bỏ bồ bút cứ thề lệ từ khấn ông râu rồi vẹn rồi cái nào nên cứ còn đại bịa bỏ bẩn nưng ạ còn đại bẩn nưng ạ thà cả tha bị dồi máu cứ dương cay cay thà cả tha bò để dài này không riêng nưng ban làng bịa tết bịa mà mát cái này chẳng nơi không riêng thằng on nưng cứ chia tu bạp đại bộ cô đại thưa bạp nưng rồi mấy đốt cùng đại khôn ấy chàng khôn lục đấy chàng khôn lục càng mộc đốt biết thật đốt cùng đại khôn ấy bên đây tha chỉ bộ cô đại thưa bạp khôn ấy nưng nè âm bơ tu chợ đất nưng cứ chia tu cắm đại tài tài bịp đôi chia phơi che bộ cô nưng rồi đôi chia đầm bớt đại kỳ bớt kịp bộ cô nưng đã lơ phơi như chẳng đấy nè đại không biết là nam mũi kê từ chập của cô nâng tụm lẽ được không nổ rụng cây bị bám nổ tề cái này là bị cam rồi bỏ luôn ở bàn thờ cái này cam nó cứ đại chia rồi bỏ đại miền cầm lang kháng sông bay để vào bút của ông trung tra sầm đại an thá nát thế cầm mang sầm mang bẻ lẻng cái này là cầm lang ở quấy để xem ra cầm lang cam nó mình miền tề thấy ông sầm đại bị chia bờ rụng đo bộ cô để bám nó đôi giang tề và tọt nó cứ tha ít thẹt tập tề bây giờ tập tế cái ta ba bậc cao ấy ôp bây giờ tập tế ba băng mê cái tan tế tập tế phải vô tập tế tu cái tăng cái tàu cái này cứ tha sự đây tha bộ cô này vừa làm bậc ba nữa tại cái đại cửa hai này không lục tiếng pí cứ đại cửa hai này không lục đi phong cái đại cửa hai này không lục hàng một phong bộ cô lúc cái đại cửa hai đòi mưa khơi tha ba hạt mà anh vừa hỏi nè lúc bề lẽ lộn đi tới thưa mà nạn ca từ căn lộ khẳng mốc rồi mấy chuột nâng thì cái đây tốt nữa không lộ khẳng mốc tiệt nè không lộ khẳng mốc nâng cứ cái đây cả hai cày lên nhé để thà vì này tới chuyên ca đấy thưa ba chỉ chọn rục riêng tận tuyên lơ kế về à khuôn ấy về toàn cái đây cả hai nhỉ còn thế à thì cái đây tốt đây cả hai để khuôn ấy thầm lẽ thì ok không chuyện nâng rồi mấy ban tới chỉ tu cắm nè tôi chia bà tha áp ra chế tân á áp ra chế tân á trong cầu đại bộ cô nâng sạp nâng nâng cái chữ tu bồ đề sanh thị tu bồ đề sanh thị nộp về đại bộ cô nâng sạp hay thưa cái trụ thị hay thưa cái bồ đề sanh thị nâng cứ nâng
cả nam bản đất khơi như đường đại khuôn ấy ban thơ nơi ông bơ ba bấy năng na nỉ mùi nâng nè về miền về miền cam nè cam mà nỉ mất cái tiền nỉ mất đại mò bọc cát nơi khôn mình đầu thuyền đại bọc cát ban đây tha tập trung cõi nó cứ mình đầu nó chụp đầu hơn để chữa ấy nơi sự văng o cổng lăng mơ ấy lên vô đập ấy lên lên lư mơ ấy lên khơi cất ấy gọi lên đăng bạn tai miền à là bao bay nữa vậy miền cam cam mình mất cái tiền mất nữa vậy vừa mau bọc cát là không mình đầu thuế vừa chập tiền bọc cô nắng từ không tìm mũi để xòm cua đo làm pơ là bao bọc cô đang để phơi nắng này chẳng thấy ban à về đại chật trong cối đi về đại chật trong cối nộp pơ để đây cả hai chẳng ót lỏ này về xòm mòn chật này để bọn xòm đây anh tha tê sang cái lật thê tụ cái tê bà đề căng khả nó tụ cái tân bà đề căng khả nó người ta nếu bê đề chật năng sai món chật năng là o có tụ cái tê năng rồi mình bà cọt đo bà cô năng nè rồi nẹ đợt tê mau chui mình bán để xa tay cam rồi bọc luôn năng chia cam để mình cầm lặng chẳng hãy đây cả hai được nông lộn đi cứ chê sẽ đây khuôn anh thả khuôn anh nâng bàn phơ ẩm phơ rõ hời nè đó tới bê lô khẳng mốc anh ấy bơ thả nơi khăn ông bay chở bọn này chết nâng bê đè phơ bạp cọ nâng là bây chú mô đôi giang tê vật tọa nâng là bây rộp bọn chân nằm chân á tại cái nơi thả hai không ai dân nơi thả thả chật chì tê vật tọa mọt chì tê vật đá nè hai bà thân là thả nơi miên cao vỉa lia to rồi mục tiết rồi hô tư bảo man khai bảo man cho năm bảo man sản tập vật tiết nữa bởi nơi thành chân nơi thành căn Phật sơn na dễ khi niệm bàn tiết cái nơi thành tha nhang tiết nè là bay rò pon cho năm cái tha chật chi tiêu và tốt mon chi tiêu và đá chân chật chi tiêu và tốt bên chật chẩn nén chật nền tia chật chi nền đi chật lục luôn chật cơ tha bắt tu sửa lại chật năng cứ tha trong ban mà hơi chật ta trong ban ba phần mất miền sập hiệp để tha đây cả hai sinh sinh ruột nơi mà ruột nơi mình ban sọc sụp ruột nơi mình ban là o ruột nơi mình ban sọc xa đây không không lộn đi tệ chẳng mà đi tha đột khôn anh cầm đây khôn anh tăng bị không lộn này đào bê được không lộn càng mục tiết không lộn càng mong nó cứ à bài giờ phum bao thuê rong chấm à bài giờ phum miền nửa ruộng miền prate chan sổ cái bao thuê rong chấm một cô nó xoa cùng một cô đang tè mà đòn sầm đúng số thà tao mà ha nửa ruộng ấy chỉ đào nắng nẹt ná nẹt cò sàng nẹt ná nẹt phật lật nẹt ná nẹt thuê à chiang cục chiang cục hay chi vừa cara này đây che đầy phơi cái đào nắng bùm buôn cầm ra bùm buôn chơi nắng nẹt ná nẹt cò sàng tha cam nắng chỉ nẹt cò sáng rúi chỉ sạch tục hơi hơi nè ba bậc cam ba bậc cô nắng cò sáng ăn bên pina tây chạm bị tông ấy là nóng đi nè cứ đau nắng để xa rồi bỏ nắng để cài nơi nóng cứ cài rung chạm bậc cô nắng để xa ba bậc cam ba bậc cô nắng cái đó là cái sợi cam bia nè chẳng sợ động máu tha nẹt để thưa một bự bạc nắng cứ thưa bạc của luận ấy mình bên trâm để thưa bạc nẹt để tây ở đây cả hai thế cứ miền đây thà thưa bạc của luận ấy phòng đài thấy thưa bạc của luận ấy nắng mình bên thưa bạc để không lộn đi thế mình bên à cọ chung mua để không lộn đi thế dùng bây để từ lộ hàng mục tiết sập chập chuyện thay mây cả đói có từ thề lại từ không nổ ruộng à vị cháy đôi tây và toàn chỉ đám chẳng miền để phep đây cả hai miền để phep tục lủng ba ăn miên chẩn lo miên tại phượng che ăn miên chẩn lo chẳng hay cứ sai rồi là này chui co mình bàn đấy chẳng to thì dừng sặc sa chẳng hay từ từ tăng chất hà mình sẽ đi sùng vây cái này sùng vây nó mà cắt bón này cái này sùng vây nó mà cắt bón chẳng bởi dừng ăn miên được đây sùng vây cô nó chất tỏ slot tìm pua một ba bọc cám mà nó bán chất nó bị ruộng chính đôi chia bọc cô đây dọc làm món dọc từ roll được phượng chẳng cái này pe roll tới đốt tới làm món về mạnh về ruộng cái này về ruộng về kia cha ẩm pi lục luôn về kia cha ẩm pi phe bát na mà chúng ta trong ban xây xây nâng chân chân tới chân nó ban nghĩa mà đâu thì cái đây là họ nè nè chủ rồi về cả tổ tuấn sọp sánh chân chân tàu nè về thôi chân chân nâng kia trên bên nâng đài cùng ơi chụp chụp bẹ khăng pe khăng kê khăng pe sọp kê pe chân tàu biển biển cùng pe chứ biển biển kê ông con trẻ mà hà chơi giáp anh táo hay ต่อต่อสมรรถนี้นะเปรียมหาสายเทวตะกนาสมนายยมปีบาปกรรมกนาได้
nom ở thề nà ruộng tiếng bẩm bay rồi có bò đi ban đây nà ruộng ai dừng ná cana cái này xong ở phía công đoàn tiết cái này hay pe về lia có chết o đây hay cái này hay sờ rộp xịt đây tiếng o tiếng tô này nội ruộng tiếng bầm bay đồn đào là sạt nắng bật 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 bẹp na bàn lại toàn nội ruộng tiếng nằng cái này hay cái chạy tổ bọt sạt tiếng lại nắng cứ tổ cái nội ruộng nắng tìm mồi nắng bộ nhẹ để miền ẩm na miền cẩm lang miền trọp sầm bạt nắng đối với bộ mình trai rí xí ca dân tử, mình dù xa dân tử hay bài chìa tiếng ổn nâng tập biệt biên nhạc đà tiệp chiến khuôn nhạc tuần xoay nhạc tuần xoay dân tử hay bật bật thoa mình là ổn nâng tử mùi tiết cứ bộ mà hai cháu nâng tử lon bộ nạc sâu khai xâm lập mà nô dục trọc là bỏ kê nâng tử hay bộ bật bật thoa ổn tử ổn nâng ách bàn thật là tuần nông xoay tục về tình yên ở khó nông nô rô xa mô xanh chi bạn ở rô nâng ảnh cái này sang chơi vẫn sang chơi vẫn ở ruộng nâng hai mùa tiền nâng một co đại biệt bên nơi bộ xa mà nạ xâm lập bị khổ xa mà nê biệt bên nơi bộ tạng bó nạ miền xa rồi bộ bị trực khiết nạ miền nê ti xâm lập mà nô hãy chẳng ơn nâng hai bộ bị khổ nạ trộn xa lịch chi bị khổ hay chế nạ bộ bịa mình bật nâng nạ bê tập cát xa lập bằng bì nâng tớ cư tập cát nó khăn ông soi tục về tận đây nó cả là sự tạ là ruộng cái này đại phụ tượng ở nó cứ soi tục về tận đây nó khăn ông nâng hay mỗi tiết nó bục co đại miên tuần này ti thợ ba thế thà thợ ba sát trên chân rồi bọc khuôn miên cô gặp bay xe đầm lấy những trường tử miệt biên sát đại praประโยชน์ mà đó khuôn hoặc miên chất miệt ta ở nơi sau nó có phụ tượng ở nó hay mỗi tiết cứ phụ đại tàu chập sát miền sát bạc xa bạc xây ở trường tàu hay nó có một tập bị sạp tốt cư tập xoay tốt nó sang kia tạ nở ruộng đôi chùm này tràn hay tị bố nó cư bộ nạ nề xa trây ở trường tàu đọc bê nề xa trây hay đọc bây xâm lạp sát dục ấy tỏa nó hay bộ nạ đài là phật xa sở vâng xa bật tục nên nạ đọc tây nâng chê bà mát mơ nghe kê tỏa nó đọc bê xa lạp bị nâng tàu gọc bàn tập xoay tốt nó không cho lạ rồi rồi vẹn nó ruộng nè đôi tràn nè nè hay đập bể tì prám một cô nè đôi trọ sầm mặt rồi bỏ ở vùng mặt đai cru ấy cha đôi trọ sầm mặt rồi bỏ bộ bị khổ xa mà nê bộ nè miền xa nè hay lịch cường sự ca rạ bộ chiếp đến xây miền bộ chiếp ở tà nạ trái nè hay nè bộ mình chốt kê tỏ nâng đập bể thơ vô rồi nè ca tớ ban tàu ca nó không nó ruộng cứ nó không mà ha rô rô vẹn nó ruộng nè hay đập về tì bầm môi nó cứ một cô nè đột nó cột lô đột mà sọc phôm đột ruộng của bao sắt sả là khoát bà xa đây một plai nô bà bột để chết đây nô đâm bột thì bực nâng hay bột đồ rụp xem đó nó đập về snap tấu nâng tổ sơi tục nó không nóng cho lạ ta bà nạn nó ruộng cái này hay đập về tì bầm bay nó một cô để vô khơi tha mình thua đây mình sẽ đạt được giải mình tập thể cho kho mình được chơi tạ tập thể nâng nạp thể cả tập thể ai cái dạng tập thể nâng cứ tập thể cho khởi kho anh chẳng tới hay đọc về là slap tàu nâng hay mà tập cả nó khôn ông Mahata bên nạn ruộng nè hay nó khôn ông tập thể tiếng đọc để bàn lâu bị hàng đám nâng cứ tràn cứ tạ tàu khôn ông nâng tỏ nè hay đọc về bờ lia có bàn đó thấy ọt bàn sở rộp tặng ọt tế kênh xâm rạp tình yêu em chá. Kênh xâm rộp tặng ọt tình yêu em chá. Kênh xâm rộp tặng ọt tình yêu em chá. Kênh xâm rộp tặng ọt tình yêu em chá. Đói bê bê lìa chương ọt hay chân có mình bàn bò rà dạy tế dương nâu miên rụ chả tuyết. Nam đang thả hạt miên bê bò rà dạy xâm rạp tặng ngay kào tế dương nâu miên đọc rạm rộn đào tam nê mê rì chìa đọ tì bì tù tù sâu nâng ưu sạch tiện rụ đọc bò mùi ai chìa đàm cái na xong ở bậc quân cả na quân cha nhôm pro sợi tiếng ở đại bàn tam đàn sát đàn bằng tu sơn hà cam ập thi sai xem lấy thọ vật xem bầu mía xong lực nơi con cam hà có sao tiếng ở đại ca đồng pi thọ mật tiền như đại tây như bậc kiến chấm bùa cả na quân cha nhôm pro sợi tiếng ở bàn trời ở anh mô tân địa chỉ bị sai xong ở bàn ruồi cha nơi u tịch cả phơi đại công phong tài vì lục nó không bật tài cam bự chia dương nhôm cả na tham áp hiếp tiếng bay bà ông này cảm ơn thầy xin lấy một thô vật xâm phẩm biết xong cả thầy bình cùng liên năng chùm rán bò liên.